Sungtini sini je asharambari tui je asharambari bon bazar je gom singtui sung khobor mani tongo je Delhi no je Bangladesh rok phai tongo ngai sungtini SP malaikha ngai te additional SP malaikha tabu SDPO malaikha malai sung mono demand ba letter dikhabro 80% complete. Sini o je gom singtui asharambari ti bon bazar tui je fancy tongmani je tarok tongmani bidabil o tarok tongmani o tarok bo motamuti fancy je tongmani abrok turu hanya ngui tongkha ngai abrok no kaham khanang thun te je main border area wo CCTV dinang thun te plus brok no drone rok bai check khai nai ni amo haike sung tini kok salakya borok sawo sung je samani borok khlai nai nei ngai sung khana sung sini je khasiam mongolo sini BSF ni je DG bai bobo sung malai sung tebo kaham ka kok sanai karon tamo ngai border ni daito ba responsibility ngai to BSF rong thani ngai BSF rok tongoi bai ke je gumsing tui bon bazar tui bidabil tui asharambari tui je Bangladesh rok phai tong abono sung khana bor kok salai nai videsini asharambari o je SPU camp tongmani o SPU camp no bote bo strength ma khainai a jaga borok mane police ma bari nai karon ga aro je dui tin jona je SPU tongmani o je broker rok je Bangladesh borok tui phainai rok borok aborok no sak nangya mokol langya ngai sung ajang SPU e camp ni o camp mo tongnai rok borok kok saka borok bo sawo sungro borok kri borok kom officer bukrui sung saiman tongphano kun khlaimia abo hai kong silja kang kong no tini sung SP no sai khnari ka ge SP sawo abo sung nai hinai kam kaino ge na di mo je Bangladeshi rok phai to mani abo sudo Bangladesh ni wansa rok sin phai jong abo haya je sa panang thon sini debong phamang thon chakma phang thon tipra phang thon mok phang thon je pan phai tong nai Bangladesh ni phai mane Bangladesh ni phai no borno sung ma ka sunai tambage ma ka sunai ge karon ge sung je Tripura rajoni je boro rokse ekdom e jagani ekdom real citizen Tripura ni je sungse sini chakri ni khetre sung somosya ngoi tong chakri thik moto mai ngai tong chathai thik moto mai ngai tong jaga kaham tongthai mai ngai tong tima nung ngai tong amo haga jodi tebo Bangladesh ni phayoi burung hagai sini Tripura ni tebo somosya ngai da abon bagino sung mo jotono pathma ka sunai ini ang asharambari ningoi ang tini khorang ti saka asharambari badebo Khowai badebo gongma jaga tui Bangladesh ro habui tongo norok bo janjani area wo khorang ti sawoi a jaga ni DM SP BSF ni border security force ni officer rok malayoi border no tebo strong khlaioi je ungkorok no a jaga kaham kai CC camera riwoi drone riwoi erpore naga asuk riwoi abo haike sung abrong maka sunai karon tamba haike as a Tripura ni citizen ngai sung sini Tripura no narnani banchi riwoi rokha khaioi Bangladesh roni yakni sini jottoni no responsibility tongo on boga nang abuna appeal khayo norok to janjani je Irian borok yango romdi mini tam hani July bari phasing rogo eng rogo yango sabrum rogo borok bo border share khayo boneng tibo habui tongo borok bo amo hage no mo hage strong message na step na woi sung kintu loi na dono yago naiya Bangladesh ni phane Bangladesh no sung bu to khai kunu ya जों बंगनो रंमै मारिनाय रंमै दिसे बंगनो किफलि मारहनाय abo hai mak khainai gang abono appeal khainai Bangladesh ni phanai borokno जों जेसका माका सुनाय जदि कासुय हांगाय चिनि तमथाय केबो केसे बुंथानाय चिन जागा पाइ थानाय चाकरि नौकरी क्षेत्रे सुजुग सुबिदा कमि थानाय Tripura राज्य एक राष्ट्र हांगाय बो जागा थांसगैनो जों वानसुगोबन मांगला आउन बगैनो जे मानसाक जतो पारे मो जे Bangladesh ni phanai Bangladeshi rokनो जों माका सुलायनाय हामबाय yango sini Ramchandra je area bogabil ang tibo phai dong ga ang rongni fancy rok bo onek week thama kya onek khandia thama kya ga ai ni fancy rok no bo belchora abon fancy rok no kam khane nang thun ga jaga bo te border force te bari nen nangnai ga abo hakino je ai ni borok no bang appeal khainai jodi internal source ti norok am do khai je broker je Bangladeshi tu phai rok no nong thani jodi knowledge tong hagai borok no boni data collect khayoi SP no te DM no borno submit khoinang thun tam bagai gai je broker rok rangki samisani bagai a je broker rok chini samemo te internal source tui a jaga sudo je chin Tripura sabo non Tripura sabo joto involved tong haisi rang 10,000 15,000 ni bagai Bangladesh ni borok naharo India dai tong amo hairok no sung stop ma khlainai jodi nong area bisung amo ha jodi broker nong ni knowledge tong hagai on knowledge o broker rok ni boni data collect khayoi chini Khowai SP
game bong thani sabin khaidul nang tun borok loy no da tui aini bisinti tamo samung khlaiman borok